Medi be enufiafia la nakpe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ŋuti ne míaɖe asi ekluvi nyenye ƒe agbenɔnɔ. Ame si ke kpɔ ɖeɖe ɖi, ɖeɖekpɔlawo yɔna nɛ. Ame si ke kpɔ vovo ɖi, vovokpɔlawo yɔna nɛ. Ame si ke trɔ zi ame ŋkuta ɖi, ame ŋkutawo yɔna nɛ. Eye vevietɔ mía ame siwo trɔ zi Kristotɔ ɖi, menye le míaƒe dɔwɔwɔ me alo míaƒe agbagbadzedze me ye o, ke Aƒetɔa ŋutɔ, ke nye Mawua ŋutɔ, Kristo Yesua ŋutɔ ye va wɔ dɔ aɖe nye kple wò nu. Elabena menye wò ŋusẽ kple wò agbagbadzedze ye wɔnɛ o. Ne ye wɔnɛ la, ke ale agblɔ be yedze agbagba ye wɔe. Ɖewohĩ ŋusẽ le va vɔ ye ŋuti eye magate ŋu awɔe ke o. Vɔ eya ya la, ɖeɖekpɔkpɔ ke míxɔ tso Kristo me ya la, enye ɖeɖekpɔkpɔ ke ye Mawu ŋutɔ wɔ da ɖi na mí. Eya ta Biblia gblɔe bena Aƒetɔa ye wɔa mí, ye sanctifie na mí, ye kɔa mía ŋu. Menye míawo ŋutɔe kɔa mía ɖokuiwo ŋu o. Yeƒe nya ke míxɔ ɖi to eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe me ɖi ye kɔa mía ŋu. Medi be míaɖo to enufiafia yawo nyuie ɖe. Ele be ame geɖewo gbakpɔtɔ wo ɖokuiwo flum egbegbe. Abe leke xexlẽa gblɔ na mí fifi mí míexlẽe ene. Be ɖe nenye be anye ame dzɔdzɔe la, magagbugbɔ ɖe megbe o. Elabena ame dzɔdzɔe la anɔ agbe atso xɔse me. Eya ta Biblia gblɔ be ke nenye be egbugbɔ ɖe megbe la, luʋɔ yeƒe luʋɔ la makpɔ ŋudzedze nyuie le eya ŋuti o. Mègana be Mawu megakpɔ na na ne megakpɔ ŋudzedze nyuie le ŋuwò o. Ewò ke nye Kristotɔ vɔ le gbɔgblɔ be nuvɔ̃wɔla yi gbanye la, ke Mawu makpɔ ŋudzedze nyuie le ŋuwò o. Elabe enuvɔ̃ Mawu ta egagblɔ be Mawu dɔmenyotɔ menye. Ne va yi wɔ nuvɔ̃ hã, mava yi do gbe ɖa nɛ eye atsɔe kem. Elabena Biblia gblɔ bena mibia tsɔtsɔke tso Mawu gbɔ natsɔe ke mi. Nɔvi, nɔvi, nɔviwo, miɖo le ase nu ɖewo gɔme nyuie ɖe Kristo subɔsubɔ ɖe. Enye, enye, menye nye kple woƒe dɔwɔwɔ ye o. Mawue wɔ dɔ aɖe mía nu. Vɔ ke wɔ dɔ aɖe mía nu ta gblɔ be ɖe la grâce, amenuveve ƒe nunana ye. Menye wòe wɔ dɔ kpɔe o. Wotsɔe nɔ faa elabe womate ŋu ƒli o. Ega maƒli o, sika maƒli o. Eya ta wotsɔe na mí faa ɖo. Eye wòɖe kpe dzi kple ye ŋutɔ ƒe ʋu xɔasia. Ta mègana be ɖe nàtsɔ Mawu ƒe via ɖe atsɔ wɔ nu ka o, atsɔ expose ne nu ka o, na ŋukpenu ŋukpenuwɔwɔ o. Mègatsɔ Mawu vi la wɔ ŋukpenanu o. N'exposez pas le Fils de Dieu à l'ignominie, car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, tu as été une fois déjà éclairé par la parole de Dieu et tu connais ce que c'est que la sanctification et tu connais ce que c'est que la délivrance, le salut qui ne se perd jamais. C'est pourquoi la Bible dit car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté, attention, qui ont goûté le don céleste, alléluia. Nunana siwo tso dziƒo la, eɖo ekpɔ nye ƒe vivisese. Qui ont eu part au Saint-Esprit, ke kpɔ gome le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana me. Qui ont goûté la bonne parole de Dieu, eye enya Mawu ƒe nya ƒe vivisese. Leke le ɖo, eɖo ekpɔ eye se vivi nɛ. Eye nya eƒe ŋusẽ ke le eme. Eye nu si ko le vava va etsɔ la, ese wo katã gɔme kpɔ. Eye wobe eye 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 qui sont tombés, nenye be ewɔ nu mawo katã to me kpɔ, nya Mawu ƒe via, eye woklẽ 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 wo akaɖi klẽ na wò. Eye eɖo eɖo dziƒo nu kpɔ, exɔ gbɔgbɔ kɔkɔe tso dziƒo, eye eɖo nya la kpɔ se gɔme be a eɖo la trɔ dzime, wola trɔ gbugbɔ gadzi ye wodzi wò vɔ la, etrɔ zi ame dzɔdzɔe. Wòle be wò ame dzɔdzɔe ma ke ɖo nu siwo katã kpɔ vɔ eye nya mawo ƒe kpekpeme vɔ eye egatrɔ dze anyi la, wobena ele asesẽ nɔ bena wonegatrɔ wɔ ame yeye na dzimetɔtrɔ. Elabena puisqu'il crucifie pour leur part le Fils de Dieu et l'expose à l'ignominie. Mi le kpɔ ba. Ke egba le aƒetɔ aka ɖe atitsoga ŋu hena ŋukpedodo eya ma. Mado ŋukpe ya kpɔ gbeɖe o. Wò ŋutɔe nàdo ŋukpe ɖokuiwò elabena meli ke o. Eya ta gbagblɔ le eƒe gome elabena ame siwo me woklẽ ɖo kpɔ, eklẽ ɖe mía me, eklẽ ɖe wò tsã me eye wose ekpɔ kekelia eye wòɖɔ dziƒo ƒe nunanawo kpɔ eye ezu gomekpɔla tso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawo me eye eɖɔ Mawu ƒe nyanyui kple xexe si le vava ge ƒe ŋusẽwo kpɔ. Xexe le vava ge nye ka o? Eye Mawu ƒe xexea le vava ge eɖɔe kpɔ ese gɔme. Eye ne gbe va de megbe la, wobe ala se na wò bena woagawɔ wò yeye hena dzimetɔtrɔ le esime egale Aƒetɔ Mawu vi la klam ɖe atitsoga ŋuti. Atitsoga ŋuti. Na ɖokuiwò eye enana bena woado ŋukpe ya. Nɔvi, ese Mawu nya gɔme nyuie ɖea? Eɖe kuku nɔ enye be nàse gɔme nyuie ɖe. Elabena ne mèse gɔme nyuie ɖe o la, matɔ kpe ɖe tiwò anye atɔ dzesi wò Kristotɔ nyenye o. Aleluya. Ke ame dzɔdzɔe la anɔ agbe atso xɔse me. Ke nenye be egbugbɔ ɖe megbe la, luʋɔnye makpɔ ŋudzedze nyuie le eŋuti o. Míawo ya míagbugbɔ ɖe megbea? Ao. Eya ta Biblia gblɔ yi dzi bena, ke míawo, míawo míenye, ke míawo míenye ame siwo gbugbɔna ɖe megbe ɖe gbegblẽ me la dometɔ aɖeke o. Ke míawo mímenye ame siwo gbugbɔna ɖe megbe dometɔ aɖeke o. Ke míawo míawo míenye míenye ame siwo gbugbɔna ɖe megbe ɖe gbegblẽ me la dometɔ aɖeke o. Ke boŋ ame siwo xɔnɛ sena hena luʋɔ xɔxɔ la dometɔwoe míenye. Hallelujah. Praise the Lord. Le Hebritɔwo ƒe agbalẽ etame ewo kpukpui blatɔvɔ nyi eye ɖe blatɔvɔ asiɖekea me le nya ma gblɔ na mí. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, edze be míase nya nyui siawo gɔme elabe Mawu ya la, Mawu wònye. Eya ta gblɔ bena wòle be ye gblɔ na ame dzɔdzɔe bena alanɔ agbe. Tete wòse bena Mawu gblɔ nɛ be yeanɔ agbe. Tete wòtɔ va tɔ nu enu bubuwo wɔ la, ke enu bubu ke wɔ la, ala kplɔe de gbegblẽ me. Ezekiel ƒe agbalẽ ta blatɔ vɔ tɔ gblɔ na mí le kpukpui wuietɔ̃a me nenema. Lorsque je dis au juste qu'il vivra, s'il se confie dans sa justice et commet l'iniquité, toute sa justice sera oubliée et il mourra à cause de l'iniquité qu'il a commise. Ézéchiel 33, 13. Alléluia. Nɔvinye, Mawu ya ye wɔ mí ame dzɔdzɔe la. C'est Dieu qui nous a justifiés dans sa grâce. Alors, restons dans ça, dans cette grâce de Dieu pour être des justifiés. Alléluia. Parce qu'en lui, parce que, parce qu'en lui, parce qu'en lui est révélée la justice de Dieu par la foi et pour la foi, selon qu'il est écrit, le juste vivra par la foi. Alléluia. Car nul ne soit justifié devant Dieu par la loi. Cela est évident puisqu'il est dit, le juste vivra uniquement par sa foi. Alléluia. Edze be míanɔ agbe le xɔse me. Ɛɛ, ame dzɔdzɔe la, agbe nɔa le xɔse me. Alléluia. Eya ta Biblia gblɔ be, car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour le péché. Ebe ɖe nenye be míebua wɔa nu vɔ̃, ke mínya Mawu vɔ ye mígabua wɔa nu vɔ̃ la. Le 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 miatɔ mi lɔ mi gba bua wa nuvɔ la ke wogblɔ bena ee tsɔtsɔ ke megali na ame mawo o. Tsɔtsɔ ke megali o. Car il nous, nous, car si nous péchons volontairement, après avoir reçu la connaissance de la vérité, Si tu as reçu vraiment la connaissance de la vérité et tu es vraiment sauvé et tu es vraiment né de nouveau, tu ne commettras point de péché. Parce que le péché n'aura pas le pouvoir, n'aura plus le pouvoir sur toi. Parce que tu es en Jésus-Christ maintenant. Et si tu pèches volontairement, ça veut dire que tu n'as pas reçu la connaissance de la vérité. Là, alors tu peux pécher volontairement. Tu peux te livrer à des choses, à des choses, des choses mauvaises et faire quoi que ce que tu veux et encore mettre et s'exposer au Fils de Dieu à l'ignominie. Si tu es dans cette condition, repens-toi aujourd'hui. Le Seigneur veut te pardonner et il veut te reprendre pour que tu continues la route avec lui dans la sainteté, dans la justice. Au nom puissant de Jésus. Car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour le péché. Womegawɔ magawɔ womagawɔ nu ka o. Womagasa vɔ ɖe nu vɔ̃ ta ke o. Nenye be anya ƒãa kafi ba wɔ nu vɔ̃ ma le kpɔ ma, ta megawɔe loo. Alléluia. Elabe míawo míeganye ame mawo ke o. Míagatrɔ ɖe megbe dome o loo. Mawu neyra mi keŋ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke míagblɔ be eyi za ɖe. Kekea nenyo na mía katã bena míanɔ agbe le xɔse me loo. Bye bye.